Мының алнында оларның кӧбізі кӧдірімнері ӧскен сыннарынаң киліспинчеткен ӱчӱн армиядаң ос халҷаң. Амды тізең, андағ киректер асхынах пол сыхтылар. Анзы чииттер спортнаң айғасчатханынаң палғалыстығ тіпчелер специалисттер. Комиссиядағы имҷілер ідӧк табаны чалбах ооллар саны хызырылча тіпчелер. Паза оларны сағыс кӧңнілері сайбалған чииттер сығыспинчеткені ӧрінче. Чочындырчатхан кирек мында парох, харахтары ойан ооллар саны чыл сай хозылча. Компьютерлер індіг, ам орыс тілінең тізе, гаджет тіпче нимелер. Кӧп чуртаста. И олар аныңнаң айғас, кирек полза, пір-ікі ле тудын алып, анаң тохтат саларға кирек тіпчем ол індіг тудынҷахтарды. А кӧбізін пастаза неге надо. Пастаң тоғындырарға чізе. И анда даа індіг нимелер аларға хорғыстығ нимес. Мындағ салтарлар итті Асхыс, Таштып аймахтарының паза Абаза городтың чаа комиссариады Асхыс чиріндегі чазы чит парған оолларның хазиин сыныхтаан соонда. Пӱӱл пу аймахта 18 частығ 275 оол санға алып парған. Пу кӱнге киректелчеткен комиссияны прайзы даа иртібісті. Сағамғы туста армияа парарға хынминчатханнар чоғыллар. Чир-суун арачылирға прайзының кӧңні пар тіпчелер комиссариат тоғынҷылары. Мының алнындағы чыллардаң матап алыс парғаннар. Мының алнында кӧп палалар полҷаңнар, тис чӧрҷеңнер, армияа парарға хынмаҷаңнар. Но анда кӧмес законнар пасха полғаннар. Ам 1 январьдаң, 17 чылдаң сығара законнар кӧмес алыс парғаннар. Кем ӱгренче, допустим, ал палалар хайдағ алызығлар ирт парғаннар. 11 класс тоосча пол пала, техникум алай колледжзер ӱгренерге кір полза, ол отсрочканаң тузаланча. Пазағы неделяда чаа комиссариадының специалисттері Таштып аймаанда паза Абаза городта чурттығ оолларның хазиин сыныхтирға парарлар. Асхыстаң піс 50 пала армияа ызыбызарға кирексібіс. А если Асхыста 50 процент ысчабыс, Таштыпта, то есть 50 пала ысчабыс, а Таштыптаң 20 процент ысчабыс, 20 пала ысчабыс, а Абаза городтаң 19 пала ысчабыс. Ол пасча піс 89 пала ызыбызарға кирексібіс. Аскизский военный комиссариаттаң сығара. Хазыхтары пик оолларның кӧп сабазы пӱӱл чаа паза кии кӱстерінде служба иртерге парар. Ӱс кізее талай флотынзар парарға талаан полды. Паза пір кізі альтернативный служба иртерге кӧңнін салды.